Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 26 Out. Dabor, nou demann leskiz pour sa pti retar e nou konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Tanto dan bilten, nou aprann ki bann peser i dir ki bann ki zot bato i pli gro, i permet zot al pli lwen pour founi pwason la pandan sa letan vann swet. En nouvo platform apele Human Resource Management System in ganny entrodwir dan servis piblik Sesel. Reprezantan sorti dan diferan lorganizasyon dan lalit kont vyolans anver fanm ek zonm pe diskit lo ki mannyer zot kapab amelyor servis ki zot donn bann viktim. Osi dan bilten tanto, travayer SBC i fer diferan tes medikal pour evalye zot lasante, sa in fer ozordi. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Menm si Sesel i dan milye sezon vann swet, sa fwa si in en sezon kot in kontinyelman annan bokou pwason lo bann bazar atraver pei. Serten peser dan rezyon Nor e lavil in dir ki zot in bezwen al lapes pli lwen e reste plis letan ki labitid lo lanmer, e la alor bann pli gro bato in kapab benefisye en pe. Menm si nou dan vann swet, i aparan ki kontinyen annan dekwa pwason lo bann bazar. Labitid pandan sa sezon, i annan bokou mwens pwason ki vann Nor. En pti letour dan bazar dan rezyon Nor e lavil in permet SBC koz avek serten peser ki eksplike ki mannyer lapes pe ale. Vann swet toultan lapes in en pe difisil kanmenm, ou war sa trwa kat pwason. Bato i en pti pe pli gro, bann ki pti pti i ganny afekte. Konpran? Pwason i al en pe pli lwen. Konpran? Difisil pour gannyen. Si ler ou al pli lwen prezan, ou pa reisi. Divan i pli for, manman i al en pe lwen. Sa ki netway pwason osi in partaz zot pwennvi. Mwan mon netway pwason, mon pa pe ganny sa problenm. Mon travay i annan. Petet mon pou war en pe dimoun pe konplent, pwason i en pe ser, be fodre zot ganny konpran. Lanmer i move. Nou bann peser pe pas bann zoli kou laba. Parey sa sanson i dir, be ou war son pwason i ser, pa koz li mirak konmsi ou war, i pli bezwen peser akoz manman i pe pas dan kou la. Pwason i annan, Bondye i pitye nou. Bann peser i ganny blessing ki fodre nou ganny en bouyon pour nou, pour lepep, pour li kapab viv. Ou pa kapab mazin tou kou ou pou gannyen. Akoz ou bezwen mazinen i annan perdi. Peser in eksprim zot konsern lo pri danre ki zot servi dan zot louvraz. I mont son delwil, i mont son benzin. Prezan fre i vin pli gro. Apre labwet osi i zwe en rol, ek vann swet i napa. Konpran? Nou pa ganny personn sipor konmsi lo kote pour aste en pe labwet pour stoke. Nou sa ki nou stoke i Tigit, Dadip. Be i annan 6 mwan vann swet, 6 mwan vann nor. Konpran, i pa ase, si ti annan kek lakonpannyen ki ti a voudre stok en pe makro, fer vin en pe lakonnen parey lontan. Ek vann nor i annan bann keksoz, be vann swet peser i pas martir, ou konpran? Ou plis depanse ki ou gannyen. Lontan ler annan en distans parey ki manman i pe ale la, nou pe servi nou 3000, 2500 roupi fuel. Be la nou pe servi nou 5000, 6000 roupi fuel. Apre labwet osi, labwet napa, aste labwet en pe ser, war. Ler lontan ou ti fer ou fre 10 000, la ou pe fer ou fre 15 000. Apre sa manman i dir pwason, be pa fer, pa nou tor, deor laba osi. Pri fuel in monte, me la ou kapab vann fuel parey, war. Defwa, ankor dan enn de mwan, fuel a desann, nou ava refer, war. Nou'n osi apros serten kliyan ki ti pe aste pwason ki pa'n anvi koz avek medya. En nouvo platform apele Human Resource Management System in ganny entrodwir dan servis piblik Sesel avek bi moderniz e amelyor fason ki resours imen i ganny zere dan pei. Sa nouvo sistenm i enn ki Departman Ladministrasyon Piblik pe travay pros avek en partner apele Freebalance. Sa proze pilot Human Resource Management System, oubyen zesyon resours imen, ki'n lanse ozordi apremidi, i enn ki pou ede redwir depans e donn plis bagaz bann travayer resours imen. Sete Vis Prezidan Sebastien Pillay ansanm avek Richard Bean ki pe reprezant Freebalance, en lakonpannyen etranze ki ti lans sa nouvo sistenm. So the technology that we bring to the Seychelles government, it is marked against the best practices, processes in the world, so that enable Seychelles to be on par with rest of the governments across the world. There is a lot of cost savings, efficiencies that this new software application will bring to the employees and to the HR community of Seychelles. So one of the prerequisites for using this application is the identified users must go through the training sessions before they can actually work on the system. And we do have resources on site that will support them, and we have detailed training material that will help them if they have any questions afterwards. HRMS ki'n devlope an partenarya avek Freebalance, i en sistenm ki pou ganny plase dan laplipar minister e departman gouvernman. Sa nouvo sistenm pou permet bann diferan prosedir parey rod travayer, payroll, formasyon, konze, performans ek prezans bann travayer ganny zere atraver en sel platform nimerik ki an sekirite. Fatim Kante, ki sekreter prensipal pour Departman Ladministrasyon Piblik, i fer resorti ki lansman sa nouvo sistenm i ganny vwar konman en letap dan modernizasyon servis piblik e dan zefor gouvernman pour ki zot annan en servis ki pli efikas e modern. Ozordi i en milestone, i en parkour kot nou pe bouz ver papye e bouz ver transformasyon digital. I en konversasyon ki nou annan pandan plizyer letan e en bann manda e komitman gouvernman aktyel i pour fasilit prosedir ki mannyer servis piblik i fonksyonnen. Zot in vwar dan konmansman lannen ziska prezan nou pe donn sifizaman zouti a bann reprezantan resours imen dan bann diferan minister, departman ek lazans. Alor, i pou senplifye prosedir, i pou redwir kou lo transportasyon, depans lo papye e fasilit en pe loperasyon. Nou'n fer en pe training avek bann diferan reprezantan resours imen. Zot in vwar sa proze pilotaz ki'n konmanse. I pa vedir ki nou pe met larestan nou bann zofisye profesyonnel resours imen. I vedir pe ganny fer par staz, par diferan letap. So nou pou konmanse la e nou pou osi akey bann lezot reprezantan resours imen, donn zot sa zouti ek sa bagaz lantrennman avek sipor Freebalance, ki sa konsiltan ki la ki pe egzekit sa bann diferan lantrennman avek sipor ladministrasyon piblik pour gid zot dan zot bann diferan lapros e prosedir, lo ki mannyer, par egzanp, zot pou tret zot bann diferan demann. Sa i en komitman ki nou annan avek plizyer konversasyon ki nou annan osen ladministrasyon piblik avek son bann partener, e i en keksoz ki nou pe fer. Apre nou pou kontinyen antrenn bann lezot reprezantan dan bann diferan minister, departman ek lazans e vwar ki lenpak i annan. Premye faz sa proze pilot pou enkli trwa landrwa, sa i Departman Ladministrasyon Piblik, Minister Finans e Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, e i pou annan en lenpak direk lo apepre 350 travayer dan servis piblik. Amelyor fason ki diferan servis i reponn a vyolans kont fanm ek zonm, oubyen sa ki an Angle i apel gender-based violence, i rezon par deryer en latelye ki Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite in organize ansanm avek Fon Nasyon Ini pour Popilasyon, UNFPA. Sa formasyon i baze lo sa ki Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite ansanm avek UNFPA in apel en nouvo Gender-Based Violence Essential Package ki zot pe anmenn devan. Somebody called from Port Glaud District. It was a case of gender-based violence, ill mother who was beaten by the son, who's on substance. Okay? So she called, and the son used the belt, his belt, to beat up the mother. So she called the police, Anse Boileau police. The lady wanted to go to casualty. And you know what she was told? This is outside the area that we're given to drive. You know, there's GPS nowadays. We cannot drive. You can only drive you to En dimoun ki pe eksperyans vyolans kont fanm ek zonm, oubyen sa ki an Angle i apel gender-based violence, ki vedir labi ki arive akoz seks en endividi, i bezwen sipor. Me bann prosedir ki bann viktim i pas atraver parler i pa toultan fasil. Parfwa zot vwar zot lekor pe bezwen al kot diferan lorganizasyon, lazans e lotorite, kot zot bezwen rakont sa leksperyans plizyer fwa ki pour bokou sa bann viktim i difisil e kapab retromatiz zot. Se pour sa rezon ki Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, ansanm avek Fon Nasyon Ini pour Popilasyon, UNFPA, in anmenn ansanm diferan profesyonnel sorti dan diferan domenn tel ki servis sosyal, lasante, bann lotorite ki ranforsi lalwa ek lazistis, osi byen ki sosyete sivil, pour diskit lo ki mannyer Sesel i reponn lapel dan ka sa kalite vyolans. O sant sa diskisyon i sa ki zot in apel en gender-based violence package. Kan en dimoun li sibir vyolans baze sur le genre, i annan diferan pwen d'antre dan sistenm, en. Li kapab al lapolis, li kapab al lopital, li kapab al social services. Me sa bann sistenm la, sa bann enstitisyon la, zot bezwen kapab travay ansanm pour ki larepons ki pou aporte e sa soutyen ki bann servis pou aporte a sa dimoun la, ki li armonize, ki, konman dir, li pa separe e ki dimoun la li pa tro konnen kote ale. Donk, le but, se vreman ofer en sistenm kot lasante, lapolis, social services, judiciary, zot kapab travay ansanm pour aport en solisyon ek en sipor a laviktim. Diskisyon in osi fer resorti serten defi dan sistenm aktyel. Bann partisipan in lev konsern lo mankman en landrwa ki an sekirite pour bann viktim e lefet ki menm si sistenm i ganny konsidere pli byen ekipe pour reponn a vyolans fizik ek seksyel, i paret ki mank konesans pour adres vyolans ki vin dan form sikolozik, ekonomik e atraver internet. En lot pwen ki'n souleve i lenportans rekonnet ki sa kalite vyolans i kapab afekte zonm osi byen ki fanm. Behavior zonm i parey partou. Bann zonm zot pa vin devan souvan. Menm si i malad, i kapab deside i mor dousman avek son maladi la, i pa al kot dokter, oubyen i depan ki kalite maladi. Me kan i vin lo vyolans domestik, i parey osi. Si zonm i pe ganny abize dan fason lot, akoz i annan sa lahont, i annan sa shame ki ladan. Me alor, se sa ki nou pe dir, nou pe dir, kan nou pe fer sa bann awareness, nou pe fer sa bann sensitization, annou pa oubliye sa bout. Bann diskisyon i ekspekte kontribye dan bann zefor kontinyel pour amelyor kordinasyon ant bann servis pour ki bann viktim i kapab ganny akse avek sa bon sipor dan en fason pli an sekirite avek mwens risk pour ganny retromatize par sa prosesis li menm. En progranm nasyonal pour aprofondir konesans bann lenstrikter dan bann ladans tradisyonnel pour ki zot kapab partaz zot konesans avek lezot lenstrikter ladans dan kominote in komanse. Sa progranm pe ganny fer lo en staz pilot e se Minis responsab pour Kiltir, Amanda Bernstein, ki ti ofisyelman lans sa progranm dan en pti seremoni kot Teat Nasyonal Mont Fleuri ozordi bomaten. Ladans Avankat, performen par bann lenstrikter ladans tradisyonnel, i parmi 19 ladans dan repertwar Komtole ki bann enstrikter ki'n ganny idantifye dan sak distrik pour montre lezot enstrikter dan kominote mannyer pour danse. I annan plis ki en ventenn dimoun ki pe pran par dan sa progranm formasyon ki pe ganny fer dan 10 distrik dan tou rezyon pour komanse, ki reprezant de dimoun dan sak distrik. Enstrikter e kordinater sa proze, Alain Gilles, i dir sa bann enstrikter in swiv en formasyon 2 semenn pour zot montre sa ladans tradisyonnel otantik avek lezot enstrikter dan kominote, baze lo en liv standardizasyon lo ladans tradisyonnel. Kot NDC, nou a rapel pour dir 2015, ti annan en liv standardizasyon ki ti ganny fer, e sa ti spearhead par Madanm Marita Matombe, ti fer bann ladans senp. E la nou pe fer son ladans, bann ladans komande. E sa ki nou pe montre bann dimoun dan kominote, i zisteman bann fason otantik ki annan dan sa liv ki nou pou release byento. Ler i ti pe koz lo sa progranm ki Konsey Nasyonal pour Lar e Kiltir in organize, Sef Egzekitif NACC, Jimmy Savy, i dir sa en progranm ki tonm anba zot manda pour promouvwar laprantisaz, lapresyasyon lar atraver nou popilasyon. I dir pour realiz sa lobzektif, zot pe anmenn sa progranm dan kominote avek kolaborasyon Minister Gouvernman Lokal e Konsey Nasyonal pour Lazenes. NACC i krwar atraver koezyon e kolaborasyon, nou bann progranm devlopman lar ek lartizanal pou annan plis lenpak. Nou minister, Minister Kiltir, nou met bokou lenportans ki nou bann aki tradisyonnel e kiltirel pa perdi e ganny byen valorize. Nou swete ki bann distrik i ava profite avek sa bann linisyativ e tre byento nou ava bann group kiltirel ki releve dan bann distrik. Nou santi ki lar, lartizana dan distrik i kapab vin en bon remed pour kit leta lespri nou bann dimoun an bonn sante. I ava osi ede pour ogmant lazwa de viv dan kominote. E osi i ava ede dekouraz bann zenn kont bann fleo sosyal e labi sibstans. Ler ti ofisyelman lans sa progranm, Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein, in dir ki sa progranm i pou ede fer bann zenn vin pli konekte avek nou lidantite Seselwa. Sa ki nou pe fer ozordi i tre enportan, akoz nou pe donn nou bann danser sa loportinite pour partaz nou ladans tradisyonnel avek nou bann zenn e bann manm, dimoun dan nou bann distrik. Nou bann zenn i lakle nou lavenir. San zot, nou kiltir, nou tradisyon e nou lidantite konman en pep pou perdi. Sa lapartaz i ed nou fer sir ki tousala i pa reste zis dan nou memwar, me i reste vivan dan sakenn de nou. Sa leksperyans e skill ki nou bann danser i annan, i bezwen ganny valorize, me osi ganny partaze. Apard donn lansennyman lo fason danse, konman parti sa progranm, bann lenstrikter pou osi partaz zot lekspertiz e konesans lo litilizasyon bann lekipman lanmizik dan bann ladans e osi fason pour organiz bann spektak ladans. SBC in organiz en progranm aktivite ozordi pour sansibiliz son bann travayer lo lenportans pour reste an bonn sante. Bi prensipal sa aktivite sete pour donn bann travayer SBC sans pour zot fer diferan tes medikal pour evalye zot lasante. Lazournen pour sansibiliz travayer lo zot lasante ti konmans avek en seri legzersis. La bann ki ti la ti degourdi zot lekor atraver diferan kalite legzersis avek lanmizik. Answit, bann travayer in kapab fer bann diferan tes medikal, tel ki tes lizye, tansyon, dyabet, e osi gete si zot pwa i anliny avek zot grander, sa ki nou apel body mass index an Angle. Even now we are getting a lot of young people with high blood pressure. So it depends definitely on the dietary method, less exercises, and the stress of life. All these things is very important. That can cause the blood pressure to go high. And also family background. A lot of people have got parents who are suffering from high blood pressure. Bann travayer zonm ek fanm ki annan ziska 45 an in kapab pran vaksen HPV. Nou ava rapel ki sa vaksen ti pe donn selman manrmay lekol dapre diskresyon zot paran. Dimoun ki pe devlop kanser kol matris avek bann kanser ki annan pour fer avek bann lezot parti seksyel akoz i en maladi ki transmet par seks. So, i annan pour fer avek kanser lagorz, kanser deryer, kanser ki bann lo bann parti prive bann msye. So, se sa ki'n extend to 45 an. Nou pa neseserman fer okenn tes pour donn sa vaksen, me selman sa vaksen i ede pour protez ou. Si ou'n ekspoze, i kapab donn ou plis proteksyon pour pa devlop bann diferan kanser. An plis, travayer ti osi kapab donn disan. Dapre Zofisye Senior Progranm Transfizyon Disan, Elizabeth Banda, labank disan i stab, me malgre sa, i enportan pour dimoun kontinyen vin donn disan. The way the blood is, you can have a lot at one point, but within a week, it goes off. It just finished like that. But I would say we are stable for now. Well, I expected a lot today from SBC, especially that we did this a long time ago. We expected at least, maybe minimum could be 15, but unfortunately we've only managed to get three. So hopefully next time, maybe the organization could do it a bit more better, where we don't combine maybe with other departments, where we just concentrate on BTC. Somehow we've compared to say it is more productive. Sa aktivite sansibilizasyon lasante i enn ki SBC i fer tou le lannen pour promot en landrwa travay ki an bonn sante, ki an retour kree en lafors travayer ki solid. Nou pe komemor sa mwan li menm li pour imaniter, apre pour lazenes. I annan sa group lazenes ki nou pe fer sa bann aktivite pour HPV, pour zot kapab pran zot vaksen, akoz sa group la, zot tonm dan sa group laz. Imaniter, se sa ki nou pe fer sa bout kot nou pe donn disan, pour ankouraz nou bann staff pour zot kapab donn disan, sov lavi enn, kapab enn nou frer, kapab enn nou ser. Osi akoz SBC, nou bann staff i travay bokou anba presyon. Bann diferan tes medikal ki zot kapab fer pour zot evalye en pe zot lasante, ki mannyer zot lasante i ete. Travayer SBC in byen apresye sa aktivite. Mwan, mon santi li enportan akoz lasante i avan tou. Pour nou kapab travay, nou bezwen an bonn sante. Konmela, dimoun ki tonbe mor, i pa neseserman ki menm ou tyeke, i kapab pa arive ek ou. Me selman ou konnen si ou annan tansyon, oubyen si ou bezwen kontrol disik, ou kapab ganny ou medikaman. E mon krwar i vreman enportan pour konn sa. SBC i ekspekte organiz en kozri pour lazournen bann zonm e osi en lot aktivite pour lasante mantal an Novanm. E se lo sa not ki bilten i terminen tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn sware.